tongklep raprap, tong raprap akorte atum ahin pen nangtum aphan ning aklongsi pen kachoro kardom pajir-iklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chinipetlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong tonglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorplot pu labangso alo theklong hurlo. Party a president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate uhi pilo. Labangso expulsion mate sorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak aning kipung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahok pet abangke. He non malom ke social media akai apot bata lo nanglo thot lan lo. La sorplot pen nang sorplot pen pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe kachetame rat aphan paklang ronglo pulo tangte laso angbong kachemai akenangsot dokoklo. Rat atum kopusonsi kematha ma, kopusonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok apran mephun me-et pensi a vote abangke nangbatbomlo, nangchetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lampi klangchitlo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum un-e dei rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, tungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame netum akenangsot do pute thanji, matangte netum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pute netum ahin pen voithuji. Sitame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam phurdamdetlo, non kejutsi non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19th May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok kadok pirthe penang an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdongsi angsong chirungkoksi itum klem rapet nangpo angthek abangke chepaklanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Labang hedi che-ot chomlo, ining sing thin si klem nangpulo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pen abang lalo, party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pen la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komatma rat achatai along pini pen anpar komatma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi halaso arni ta ningjedaklo. Batheni abang klardaklo. Laso aphi kopilo nangman abang ke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang puke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke Hamren a-constituency arlo abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke deng tungte, lapen anparta me Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok boklo. Pisun na pisun tuklo ajahak atum abang ke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke deng tungte pu kosonsi laso press conference ke dodetlo. Rat achatai along. Mate laso press conference, party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning ingsampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglutchok amat, kadokave aphan hangthui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abang ke laso a-press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nang-elo pu alam klar-elo ke ante. Pi apotlo itum lason klangthurok ke pu laso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang pu ke kachepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelaklak. Song angbong kachikhinde, song angbong keng kacharkheng lason padoji thelaklak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningjedak nangji. Ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningjedak nangji. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso a-drama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong phro pen puthot ingthuthu do ke. Lasi neli pu heta puelo, ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangpeman thudetlo. Laso answer komatlo pipo ke? Komatlo aron karkan cheng ke ante? Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pi thurpak chot ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek, lahai dolo, komatne aphan ke District a President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin ta kehang kong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo? Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningjeji ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jongloklokdetpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J I Kathar mate lake arkan chetlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ki nangpeklanglo. Lasi expulsion mate sorsoji pulo tangte amethang ke sorso nanglang aphrangsi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abang ke labangso asong pen nangsorso. Pi apotlo, song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorplotlo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thujo abang ke hala ke ne choklo bante. Pini apap chilin si nangto. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kache talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, asa expulsion alu nangpipitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdundet apotsi sorplotlo. Laisi lo. Te la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam rat achatai along ingthudak amat monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo ante lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante? Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun, aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron penlo kangsaipo ke? Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo, ave dak ke. Neliphan anvet dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anparke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lahelo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke? Inut abangke kachesong along kedun, inut abangke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Acheng achar theng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pulote lake nanglitum saidun non. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat achatai along kevan ko lasi chokche pulote nanglitum saidun non. Rat arideng si lake petai koklo. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte, neli penang an theklonglo, akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo, keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo, seta kehai nangji anatthu kali, aphi ong nangkon ong, aphi ong nangkon ong, non abangke inut aphan expel kot, inut aphan sor kot, lasonsi non abangke chiruyatlo. Si non abangke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum an abangke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abangke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anparke nanglitum kesangdam ningje adim kachesong achatai abangke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen nelitum along kangvaitang hini kethom dolo, nelitum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem rapet atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta do-olang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi nelitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethirme ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethek kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klem rapet atum aphan sorphlot tangho. Komatne aphan ke BJP RSS pu koi, Bongo Sena pu koi lok amat ha aphi ong aning pa-oi ong mahat sorphlot, doiplot pu abang klemklelo. Nelitum ahin pen a politics ke la-anvetlo. Kachiningri a politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetudun nangji pu akachiningri a politics si nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a politics abang si nelitum ahin pen abang ke klemponpo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abang ke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke dei, lasi non pen ta than peklardakpo, mo labangso chatai along pen komatne abang ke neli pen nangchepamepiklo apotsi hala aphan si ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepehinodak apotsi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ithe alam abang ke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, hala helo song along a leader lo. Ason kaprek nelitum langle. Komatne ape ri langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abang he lahai kelinji atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem kle abang si keno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo, itum ahin pen non ephang keklemji abang ke. Lasi nelitum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo, non pherangke korte atum pen karjuji alamthe dolang pulote nelitum ahin pen lam thak. Di, non kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di, aphar dolang neli theklong bage. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu akamatha do pu asonte. Do pu asonte det longri aphan kachesong atum along ke kham khei dunde detji apot. Ho-or si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklanglo tangte rat aning dukdetji pu ke mathaji apotlo. Si non ke rat aphan kelang-plotlo. Aning oiji, oi, atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sangji atum sang-oi. Sita nelitum ke lak pima matha lai klem vekpo. Pu abanglo non abang ke. Pulo tangte rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, ko-an ma kenangji abang ke, hala an abang ke ledamde chetlang pusi neli puji. Dolo avepin pu kali do, athe ledamde chetlang. Athe nanglitum abang ke rat aning ke-oi pen anparte nanglitum la methang kamathatang alam si lati thelang pusi nangtum sot-plotlo kente. Rat aning ke-oi ke lake pe-oi nang. Ta nelitum pima mathatang lasi tok thedi pusi nangtum matharonglo kente. Lasi det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji.